РСФСР үтүөлээх уонна народнай худуоһунньуга Былатын Ойуунускай аатынан судаарыстыбаннай бириэмийэ бастакы лауреата, Саха сиригэр графическай жанры төрүттээччилэртэн биирдэстэрэ Афанасий Мунхалов бүгүн төрөөбүт 85 сылын туолла. Бэлиэ күҥҥэ биир дойдулаахтара улуу худуоһунньук үлэлэринэн быыстапка арыйдылар. Анна Семенова сырдатыаҕа. Саха норуотун аатырбыт художнига, дьиҥ саха норуотун патриота Афанасий Муҥхалов олорон ааспыт олоҕо күн бүгүн кэнчээри ыччакка үтүө холобур буолар. Бүгүн Афанасий Петрович 85 сааһын туолуохтаах күнүгэр биир дойдулаахтара Чурапчытааҕы краеведческай музейга кини үлэлэринэн быыстапка арыйдылар. Афанасий Петрович курдук патриот, бэйэтин дойдутун таптыыр уонна бу бэйэтин үлэтигэр хамнаһыгар бэриниилээх. Ону таһынан кини наһаа ыарахан устук оҕо сааһын кэмэ ааһан тураллар тулаайах бу хоту көһөрүү кыһалҕатын барытын билбитэ. Онон бу курдук элбэх айымньыны оннуга ааһан баран маннык сүдү айымньылары айбыт худуоһунньукпутун хайаан да чиэстиирбит уонна эдэр ыччаттарбытыгар патриот быһыытынан кинини бэлиэтиирбит мин сөп диэхинибин. Афанасий Мунхалов аан дойду түөрт государствотыгар тиийэ аатырбыт үлэлэри турбуттара. РСФСР үтүөлээх уонна народнай художнига буолбута элбэҕи этэр. Афанасий Петрович айар үлэтин уратытынан буолар бу кини техниката суруйар техниката, ол курдук кини техниката линогравюра диэн буолар. Ол эбэтэр буоллаҕына бу техника кыраасканан киистэнэн уонна харандааһынан уруһуй буолбатах. Бу маны кыһан оҥоһуллар, кыһан оҥоһуллан баран кумааҕы бэчээккэ таһаарыллар. Бу техниканан киниттэн кини техниканы кини баһылаан аан дойдуга аатырбыта. Бу Афанасий Михайлов биир саамай киэҥ эйгэҕэ биллэр үлэтэ араадьыйа истэ олорор сахалар. Оттон бүгүҥҥү күҥҥэ хас биирдии киһиэхэ туспа иһирэх иэйиини үөскэтэр хартыыналар кэккэлэччи ыйаммыттар. Бу хартыына тохтуохпун баҕарабын. Тоҕо диэтэххэ, бу Афанасий Михайлов биһиэхэ Мындаҕаайыга детдомҥа иитиллибитэ. Ол иһин биһиги кулуупка үлэлиир кэммитигэр кини бу хартыынатын кэлэн биһиэхэ бэлэхтээбитэ кулуупка. Пора сенокосная, от үлэтэ диэн. Манна олортон биһиги тыа сирин дьонугар отто барыта сыһыаннаах буолла дии. Улууска ааспыт бүтэһик икки сылга үйэтитии музей сыллара ыытыллыбыттара. Оттон быйыл республикаҕа патриотизм сыла биллэриллэн, киэҥ хабааннаах үлэ салҕанарыгар төһүү буолуо турдаҕа. Анна Семенова, Эдуард Макаров, Саха телевидениетэ, Чурапчы.